Ang Omendra Dev Brahma ani thikana hingkai Khowai Champa Hawar Kolabagan Bazar. Ang tini news o faimani karon wngkha thangnai 22/6/2023 ing Brihaspatibar salo Kolabagan Bisrama Ghat ni hoite Tulasikor bazar o sogui manjora ani pocket ni hoite money bag kwlai thangkha. O money bag o rang rok haito kwrwi ani gari ni registration card, driving license, tei photo 3 copy tei bank de buji slip rok tongo. Hingkai ani o document rok no ang ta gari chagokna bagwi bishesh khe proyojon nang tongkha je mannai takukbo bukhuk chong je sakai phano kosto khaiwi ano kisa kifil dina wngthum. Kolabagan bazar o kebo ni dogan o phano jodi kwlang thaka hingkai belai khá hamnai tei amai malai jodi ano kwlang khai to teibono kaham wngnai hingkai aswk sawui no ang je ani money bag mantongmani takukbo bukhuk chok no koimung yapharu.